mashaka amona nkeso namthamina ngifika nokwena onkanelo gingirikana mina mandele gere gingirikana kamashawa nikane eka stores itswele kile nyora test ntotoro salute namthathe makathina abo magobeni ukini kushala bo nikombela kumijela mina album yambiri nijele ni album ngiwa kumela niyo okay album lewa inga volume 2 ya rone magobeni inga homa yi 9 August ya release swinene ya fakala ina swakahle tani loko yena tisimta ku ringana tralepo ka yona album leyiwa tani leswi vona ku ina munhu leyi nga feature Madness isa teke ngopfu album one feature Madness la Madness ni umana vona ku le tani loko ka album leya masungula ni feature vona ni kwa swifamba kahle ya tamatisi na razala la mina ndza mo ranga makaleka hela masona tiva so but manai kuma kwela album lewa ranai kuma kati record bar ikona manager mina Francine amishabisi after 10 minutes na mina na tikoma munhu pati lava ai lava one phone then ni kota ku dirivela okay so mara lekulala hilo magobeni bro munhu njani mani Roni Magobeni votala vanhu va hi ku ni vito yi nga Roni Mkhansi ka xivongo lexi swa ku Roni Magobeni tirhisa xivongo xa ku phata ku ni kota ku xi kurisa na hina va mandla ka swa fana what's up no ni trade wakile ni so mu kwini kama akaya no mara ka Mjaji Thobela kahle ni tshama Malovelweni se xigaza nghenela kwini xigaza tani le ku ri mina mina kahle mutlanzo xivongo n'wina kani loko ni ri Mkhansi loko no ndhavuko ka hina ni nga ka ri nga wulaki na leswi ni ku ni tshama hala a Malovelweni ni ta va tshika Malovelweni na vona ta va endlela swa vona hala ndzeni ni va katsi na vona ka album leyo Malovelweni va bela yona ya Mulatrelo hala ndzeni yi kahle ngopfu xikona ta Xiloveni ni ku Mulatrelo so yi producer Dr. Nana this time a Dr. Nana Lucky Baloyi ya naswona Lucky Baloyi ingwenya leyo ya nhlombe yin'wana ya kahle yes van'wana va hleketa ku i mulungu no mutiwa misa loyi yena loya why ni ku choose ku tirha na vona lava ku va ni sungule ku tirha na vona manager mina Teka then ya sungula ku tivana na yena yi fika yingisela leswi a swi endlaka ku mana ku no swi kahle ngopfu leswi va ku tirhisana na Baloyi mara ka album leyi vanhu va nga langutela yini kahle tijobo ku cina phawuza chongola yini yi na swilo hinkwaswo album leyiwa yi khomisiwa kahle ngopfu yi khome ku dyondzisa ya dyondzisa ya cinisa hala ndzeni so na ku aka ya aka hala ndzeni so yi kahle ngopfu album no why to mani na mayila kahle ku na tshunile kahle ngopfu lawa loko vona ku na vanhu hlohlorile na nyoka hi nga tiva vula nyoka ya njhani nyoka leyiwa i nyoka leyi ku loko yi lo dlayiwa emutini so ku va u yi dlayile nyoka leya i endle xidyoho lexikulu aka n'wini wa nyoka because masiku lama tinyoka leti ku va tinyoka leti tivaka tin'wana tinyoka ka tinyoka ta timoya mativana so loko mina dlaya nyoka leya kasi hayi mi vavise munhu wa yona eka ku tala wa hatleli vurhonga byi kona i tlela wa ta munhu wa nyoka ku ni kombela ku nyoka leyi nga yi dlaya i ni dlele society leyi ni fanele ni tlhela ka yona va ku ni dlele because i transport nyoka ntsena i transporta van'wana exikarhi ka vusiku so one mbala xilo lexiwa xi very kambe xilo lexi va xi representela ku xi tikomba ku ni Mutsonga hi mpela wa xiviri even though na mazulu ya xa vona ya hina na mazulu ya tisimile vona va dloka tinjhovo ya dloka tinjhovo le ka cover xikona vo xitemendela mahala xilo xikona leyi ka cover swi kahle ngopfu mina mi vula Madness one feature Madness matala hi kumbela mi teka nkani wa gingirika lona xilo va mi lava lawani hi mele n'wina kahle one choose ku tirha na vona kahle one choose ku tirha na vona voice ya vona yi ri kahle ka ti-album leti mi yimbelela ni nga vuli ku ka lavan'wani va nga ka va nga ri kahle i munhu loyi ni nga sungula na yena ka album liya ya masungulo ya Tamatisi ni vona ku no va yimbelele kahle swinene se ni ku no ni nge va pfale hi fanekele hi mova swilo
yimbelela swona ene na Xiloveli un'wana tiva ku Xiloveli yi kota ku tirhisana ma kota ku connect la ya mina ni kisi ku mitile ka nkanelo wa gingirikana mina mandla legere gingirikana ka maxaka hayi ku khensa hina ku va mi amukeri na hina ka nkanelo wa gingirikana i ncini lexi mi nga xi vulaka ka ti-fans ta n'wina leti va nga ku mi languteni laha ka nkanelo wa gingirikana ni nga ku ka Ronnie Magweveni ni ta kombela support ya n'wina mi ni sapota na mina ni ta kula ni fana van'wani tani loko ni kambeli simu ri nge ku na hlohlorile na mina ni ta tikuma ni kwala hlohlorile so i support ya n'wina ku ni kumeka ku na mina na fika kwale ni nge mi nyumisi ni ta mi tsakisa all the time tindleve ta n'wina ta tshama ti tsakile xitulu tindleveni loko mina mandlela gereke nkanelo ri kohukise Hayi, ku va xinkadyani xi xintsungulunu laha a palms laha a xawela park ve ri le kusuhi na xitixi xa xitimela va ku tivaka ni khensa swinene loko namuntlha hi kombela ku hi gqiveta kwalawani ti-artist to tala ha ti kombela ku ti fika le ka nkanelo wa gingirikani a swo boha ku ri munhu loyi a nga duma ngopfu na ti-artist letintshwa ta ha ri ku kuleni ha ti rhandza swinene le ka nkanelo wa gingirikani so mina loko mina mandlela gere salut ma nga titimeli ekesdor dinadora come qoqoto somiwe